Salom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hata jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu doho dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Jesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata na gabi jamita di partangyangata na laos trupuk epistel tu minggu pa 22 hodong Trinitatis ima di tanggal 5 November 2020 na tersurat di Rom bidu 12 ayat 1 dohot ayat 2. Hujaha madihita songonom madidok hata nitu hata. Na huapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat tamuma daging muna bahin pilihan na mangulu, na badia, na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Jala unang gabi sarobak kamudo portibion. Alay gabi ibaru mahamu dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata. Ima nauli na hinalasonna doho na sudengkan. Ima hata nitu hata. Hamu kamang dohot tamuinang molo didok pilihan mamitor tu dia do lauro hata. Maksudna ahado na pitor taingo rupani. Hepeng duate. Dusmei hepeng na balga manang hepeng na mekmet. Molo didok pilihan sahira na pitor identik do rupani dohot hepeng. Pokokna asal didok pilihan mamitor tu hepeng do lauro hata perjulu. Sedia pilihanmu. Sautik dubah dak pola pina buah-buai ninna rupane. Jala memang jarang do tapa buah-buah pilihan tatu dongata te. Haruma buah tipe siak katong moluaka amat rupane sahira nama dedap sibahu do rupane. Dak pola dibereng be. Begitu ro padurungani mamitor di pamasuk ma. Anggua kainata sanga do di ida durung-durung na. Ala di dompet manang di tas do dibaen. Jadi olo do salah manitak akamatai pasah durung-durung nai. Saya diripul naungi HP pilit. Gabi harotas panuratan ni si dua angka ido. Dungi ditik-tik koma hari minggu nai. Pelihatan na di hari minggu siak katok perjulu sekian ratus ribu ninda rupani. Doho salebar si dua angka. Amak kadongan anggona julu adorak suadong hepeng songon natatad danuaing mungkin berupa barang manang benda dora di pasahat pilihanna. Dungi ditubus may muse. Ido nani ingot didoakan na tuwe-tuwe. Tang binoto adong do pehita na mabigi jami taon waing na mengalami si songoni. Tukso binereng masuk doi di roha. Ay jarang do pitutu halak maniup hepeng satiki. Dungi asing ni hepeng di pasahat do piliani marumang pahapahanan dohot suasuanan. Jalasay na dumingganido rupani dipilit. Molo manuk ba manuk sialto ngate manuk nasehat do di pasahat dada manuk na budilon molo eme manang boras ba patumonaan nina niulanay do di pasahat pilianna songonido nang bangso Israel pasahat to pilianna molo tajahay di bibili say akan na dumingganido rupani di pasahat nasida pilianna tu debata Jehovah. Hamuak kamang dohot tamuina nami, ado tujuan manang maksud ni sasahalak pasahat pilihanna. Totu tujuan na perjulu ima, dalan na dui manang dalat tadui madok mauliate tu debata. Jadi setiap kita pasahaton piliani, ba dibugasan na adong roha mauliate. Mauliate rohata ala di pasu-pasu debata nguluta. Jadi tapatuduhon ni rupani marhite na mga lehon pilihan.
Mauliati rohata ala sinur na pinahan gabi na niula. Mauliati rohata ala pangaramotyon ni debata di nguluta. Huhilala odo tujuan na perjulu pasahat pilihan. Tadok mauliati tutuhani. Totu asing nii pasahat pilihan bertujuan doi pasangapod debata. Jadi dada nanaing patudu-tuduhon na adong dihita molo tapasahat pilihat tu debata daw. Piliani ima dalata pasangapod debata. Atik pe gudang dodalan yan pasangap ibana. Alay ima jo sa dadalata pasangap debata. Idu asa didok pasangap majahuba marhite hite pilihanmu. Marhite artam. Molo dihuriat taha KBP macetak kasdo di bahid di agenda per minggu ni tujuan ni pilihan ni di pasah rupa ni macetak kasdo di bahid asing ni naduai imam adok mauliate dohot pasangap jahuba didok disi patibul hon harajaum untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Ima didok. Lapatan na pilihan ini bertujuan laho menopang, mengurupi, pahebakon, pelayanan manang pakubasion di huriai. Jadi asing ni nama dok mauliate pasangap debata di huria HKBP songoni marupani dibain di tangiang pilihan ini. Patibulhon harajom di tonga-tonga ni portibion ima didok. Jadi pilihan bukanlah sogok. Nah yang disogok Tuhan ini rupani marhite pilihan. Daw. Jala pilihan dada nanaing patuduhon haadongoni. Songon natadoko digijang nakiningani. Alai dalan madok mauliat itu debata. Dalan pasangap ibana. Jala dalata manupahi akaulau dihuriai. Jadi molo oddo nasai lohot di rohani akana porsia. Dangadong be ungu-tungu ditiki napasahat pilihan ni. Jala dangadong be pilihan napabalgahu. Jala dangadong be pilihan napamekmetu. Ay sipata olodo binigi. Ay balgame mek may inna. Jadi molo ido na mangojar rohana pasahat pilihan ni. Dangadong tidak ada persembahan yang terlalu besar dan tidak ada persembahan yang terlalu kecil. Hamak kadongan molo dibagas satrupukon pilihan ni dada holan marumang bendawi be manang marumang hepeng. Lubi ubagas yan ido pe didok dison rumang do lapatan ni pilihan. Didok di ayat sadai pasahat tamu ma daging muna bahin pilihan na mangulu. Nabadia nahinalomohon di debata. Persembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Pilihan na mangulu jalan nabadia ima dagik taon. Jadi pilihan ni dadaholan berupa benda mati, manang berupa hasilnya karena nyulan di tangan. Daw. Justru pilihan na mangulu jalan nabadia didok dison ima ditikita pilihod dagik taon. Akamang dohot tamuinang molo didok disihata daging manang tubuh unang jopitor lauro hata tujagal manang daging na digadis di pasariate. Molo di jud hata junani hata soma do didok daksar. Namarlapatan dang sekedar daging na olo malakyon, pamatang na olo busukod daw. Alay se antero manang sudi ngulutaw do, nanidok na daging manang tubuh disi. Jadi daging manang tubuh nanidok na disi ima jol manatinopa ni debatai. Tubuh yang dimaksud adalah kita. Kita ima ngulutaw sa luhut. Jadi molo didok pasahat tamu daging muna bahin pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata marlapata dui pasah mangulumi bahin pilihan tu debata ngulu na nidok na pamatak taon pikirata rohata dohos sudi tindak tandukta tahu pasangap debata
Ido pilihan na mangulu jala nabadia. Jala ido hadaulatun ni namarroha. Ibadah yang sejati. Ibadah bukan hanya menyangkut ritus atau tata cara peribadahan. Ibadah yang sejati adalah ketika kita mempersembahkan tubuh kita kepada Tuhan. Jadi nunga bui tabayakun nuaing akajol manaulo manigai pamatang nayate. Naulo maniati dagingna, naulo mangocok mudar resetawi, ala nunga ketergantungan dan lain sebagainya. Hama kadongan molo nunga takasi dihita gabi di paingok mahita muse taringot tu hadaulatun naripasi ibadah yang sejati doho taringot tu pilihan na mangulu jala nabadia nakin. Laho mempertahankan eksistensi ni pilihan na mangulu naking, mau atau tidak mau, suka atau tidak suka, tang boy behita sarobang doho portibion. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini. Gabe ibaruma ninna rupani. Berubahlah oleh pembaharuan budimu. Jala akahalak nasu sarobang doho portibion, jala na berubah do natuk manibangi lomoni rohani debata. Anggo suarong dupi hamu baon buhama bahenon ni manibangi lomoni rohani debata. Hamu dongan saha porsiao molo didok dak sarobang doho portibion dada nagabe pidda hita tu dunia lain. Bukan. Tetap do hita di portibion rap dohot akajol mana asingi. Alai ikon asing do hita sian na asingi. Harus lain, harus beda. Lapatan na molo korup, contoh rupane molo korup portibion baunang dohot ibana tong nang dohot hita on korup. Molo korupsi portibion, molo korupsi jol mak baunang ikut-ikutan ibana to korupsi. Unang ikut-ikutan, you can see halakan dohot hitaon dohot ibana you can see. Molo say langsing dope. Onunga langsung set dabi rupani. Di bahay si Ronaldo ubuk na say songon asisibang itinggal hon otik di si say songon asisibang doho tibana mabahe songoni marsumpit halak Cina mangan naing doho tibana marsumpit mangan margarpu silima jari ima muba mahita ido pesan diturpukon mempertahankan eksistensi nakiningani molo na salilingon molo naik pangkat dongan na ibana naik tensi saunaria tong doho mahita bahagia. Molo na salilingon dinggan manang hasia dongan na ibana ngaliam moho. Songon na nido dia kari nausalpu halak do manuhor kulkas ibana kedinginan. Molo na salilingon dinggan manang hasia dongan na unang betong ibana ngaliam moho pati. Unang besongoni doho makalacon. Naksongone dey halak manortori ibana hutur-hutur. Jadi molo didok unang sarobang jala ikon merhamu baun dalam rangka mempertahankan pilihan na mangulu nakidwi. Dada nanaing paasing asikok kita. Alai asa tutudo ngulu taon gabi pilihan na mangulu jala nabadia di adupan ni debata. Amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami jala pauratom may di bagasan rohanami. Asa di parbuho katami, parbuena dinggan, parbuena tonggi di bagasan ngulu nami. Marhiti Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin.